Þúsundir Íslendinga verða árlega fyrir aðkasti vegna atburða sem ekki eiga sér eðlilega skýringar. Í gegnum tíðina höfum við deilt reynslu þeirra í hlaðvörpum okkar. Þar sem fólk raunverulega að lýsa hræðslu og ótta á yfirnáttúrulegri upplifun. Í þessum þáttum munum við heimsækja þekkt kennileiti sem kennd eru við reimleika. Við munum segja ykkur sögur frá venjulegu fólki sem að býr við draugagang og við munum sýna ykkur sláandi sönnunagögn sem við hefum náð í rannsóknum okkar síðustu ár. Ég heiti Katrín Bjarkadóttir og ég sé það sem aðrir sjá ekki. Og ég heiti Stefán John og paranormal rannsakandi. Saman höfum við tryggt okkur sess í að vera brautryðjendur hér á landi í öflun vísindalegra sönnunagagna draugagang. Við vorum fyrst til að fara með ykkur á staðinn og leif ykkur að upplifa draugaganginn með okkur í rauntíma. Nákvæmlega eins og hann er. Svo dimmi ljósin. Og veri velkomin í draugasögur. Komið þið sæl og verið velkomin í draugasögur. Við erum mætt á byggðasafnið á Akranesi og eins og hlustundur hlaðvarpsokka vita þá heimsóttum við þennan stað þann 20. Febrúar árið 2021 og eyddum hér 12 klukkustundum í að rannsaka meintan draugagang. Það voru heimamenn sem stungu upp á því að við myndum koma hingað og rannsaka draugaganginn vegna þess að fólk hefur verið að finna fyrir yfirnáttúrulegum hlutum í húsunum hérna og á jörðinni í kring. Sem er kannski ekki skrítið að því að öll húsin hérna eiga sína eigin sögu og í dag ætlum við að skoða eitt þeirra og leif ykkur að heyra og sjá þau sönnunagögn sem við náðum hér fyrir rúmi ári síðan. Við erum mættin í hús sem kallast Neðri Sýrupartur. Það var byggt árið 1875 og eitt af fyrstu timburhúsum Íslands. Á sínum tíma var húsið kallað Glerhöllin því það voru svo margir gluggar að því sem þótti óttalegt bruðl á þessum tíma því að gler var dýrt og þurfti að fara sparlega með. Fyrstu íbúar voru hjónin Helgi Guðmundsson og Sigríður Jónsdóttir. Þau áttu alls 5 börn sem öll létu lífið þann 14. september 1905 ásamt 6 öðrum ungum heimamönnum í hinu skelfilega hafmeyjarslysi. Hafmeyjan var 6 manna árabátur sem voru á leið frá Reykjavík hingað að Skaganum þegar 11 ungmennum borð drukknuðu skammt frá fjörði. Þetta hús talið verða draugalegasta á svæðinu. Það á tveimur hæðum en aðeins 50 fermetrar og á sínum tíma þá var því skipt í 4 hluta. Þannig að það byggu hérna 4 fjölskyldur í hverjum hluta fyrir sig. Húsið var uppi þegar spænska veikin reiði yfir og hrifsaði burt fjölmörg líf. Á efri hæðinni hefur fólk talað að líða frekar illa. Það kvartar yfir því að finna óþægilega nærveru. Hér inni eru svo gömul barnaleikföng og gamalt rimlarúm. Og eins og ég sagði aðan, þá líður fólki svona misvel hérna inni. En mér finnst þetta svo mikilvægt að við áttum okkur á tilfinningum okkar þegar við göngum inn í rými. Eins og við fundum á framhaldsskólanum á Laugum þegar maður gengur kíkir í alla króka og kima en svo fer maður inn á bókasafnið og þá tekur á móti manni þungt loft og gömul bókalykt. Það fullkomlega eðlilegt að líða aðeins öðruvísi þar og það oft ruglað saman við eitthvað yfirnáttúrulegt þegar að skýringin í rauninni bara svo að það þyngra loft þar inni. Þegar við göngum inn í þetta rými sjáum við strax barnadót og rimlarúm sem hefur ósjálfrátt áhrif á okkur tilfinningalega. Kannski finnst okkur það sorglegt og þá eðlilegt að líða kannski pínulítið verr en á neðri hæðinni.
það þarf samt ekki að vera neitt yfirnáttúrulegt. Og það nauðsynlegt að hafa þetta í huga, svo við séum ekki að upplifa allt sem eitthvað draugalegt eða yfirnáttúrulegt, því það myndi ekki hjálpa okkur til dæmis í rannsóknum. En með þetta í huga, þá sást þú samt einhverja sýn inn í þessu rými þegar við rannsökuðum að síðast. Það rétt. Ég nefnilega sá lítið barn. Ég sé barn ofan í rúminu í einhvers konar klæðum og það réttir út hendurnar eins og það sé að biðja mig að taka sig upp. Árið 2015 var ég að vinna á biðsafninu á Görðum, á Akranesi. Og við sáum bara húsin og allt og tókum hópa í leiðangur og svoleiðis. Og hérna, þetta atvik sem að gerðist, þetta var í lokdags og þá var ég að fara inn í neðri sýrupart og ég fór þar til þess að þrífa. Og ég athugaði sem sagt hvort það væri einhver inni. Það var engin inni og ég leitaði uppi og niðri og það var engin. Ég tekkaði alveg tvisvar og ég fór og lagaði til og það stigi sem liggur upp á loft. Ég var að sópa á neðri hæðinni, hliðan á stigunum, þetta viðarstigi og og svo hérna heyri ég eins og þess ég labba niður stigan. Alveg skýrt fótatak sem labbar hvert þrep fyrir sig niður. Og það sem ég geri ég frýs. Og ég veit ekki hvað ég á að gera í rauninni. Það eina sem að ég hugsa ég fer yfir öll rök. Einhver hérna ennþá? Einhver sem að ég hef misst af? En það hefur engin geta komist inn út af því að ég hefði orðið var við það. Og hérna nema það að þessi fótspor eða þessi skref þau hérna halda áfram. Þau hætti ekki. Og ég bara byrja að svitna og ég frýs og ég sleppi hérna sópinum mínum og ég hleyp út. Og ég hleyp til samstarfskonu mínar og vinkonu og segi henni að hún getur læst neðri sýruparti þar sem eftir er á sumri. Þetta ég ætla ekki að stíga feti inn þar eftir þetta. Og hún gerði það fyrir mig. En ég mun aldrei gleyma hvað ég heyrði. Þetta var svo skýrt, þetta var eins og venjuleg manneskja væri bara að labba niður stigann. Og ég ekki skyggn eða neitt svoleiðis. Þannig að ég verð yfirleitt ekki vör við neitt slíkt, en þetta var bara eins skýrt og hugsast getur. Ég hef ekki farið þarna aftur. Ég tók að mér hópa sem að fóru bara þarna inn og ég var fyrir utan. Ég bara ætlaði mér ekki að stíga aftur þarna inn. Þetta var óþægilegt. Það var óþægileg tilfinning. En ég geri mér ekki grein fyrir hvort þetta var einhver svona óþægileg orka gagnvart mér eða eitthvað svoleiðis. En að verða vitna að einhverju svona skýru í hljóðum en sjá það ekki. Og ég þorði ekki einu svona sjá með jaðarsjóninu, Ég bara horfði beint, stíft áfram, Ég vildi ekki líta á stigann. Ég óttaði að það var eitthvað sem ég myndi sjá sem ég myndi ekki líka við. Já, þetta var, svona vægast sagt. Ég var bara í svo miklu sjokki, ég bara stífnaði upp. En ég geri mig alveg fulla grein fyrir það er eitthvað mikið í gangi í þessu húsi. Maður finnur það leið og maður labbar inn að það er eitthvað í gangi. Og það fyllt að lífið þarna. Í herberginu við hliðin á þessum með barnaleikföngunum er svo risastórt timburrúm og þetta rúm átti sjálfur baróninn á Hvítárvöll. Hann var mikill aðalsmaður, talaði 7 tungumál, var fljótur að læra íslensku og átti mikið land. En svo var lífið eitthvað erfitt fyrir þennan mann
og hann fremur sjálfsvíg í Bretlandi þegar hann hoppar fyrir járnbrautalest. Og hér sjáum við rúmið sem að baróninn átti og náttborðið hans. Þegar flest var, bjuggu 20 manns inn í þessu húsi. Maðurinn sem gaf þetta hús hétt Guðmundur Bjarnason, en hann hafði átt heima í því undir lokin. Inn í húsinu eru 2 rauðir stólar og taflborð og það eru munir sem hann átti. Við rannsökuðum nokkur hús þegar við komum hérna fyrir rúmu ári síðan en við náðum mestu sönnunargögnunum í neðri sýruparti. Og við byrjuðum að nota EMF-mælin. Og við gerðum það inn í þessu húsi vegna þess að ég var búin að finna fyrir nærveru. Ég var búin að sjá litla barnið og nokkrar skuggaverur. Þannig að þess vegna erum við ákváðum við að byrja þarna. Rétt. Og þetta krefst mikilla þolinmæði. En við báðum andan að staðfesta það að hann heyrði í okkur með því að láta ljósin blikka. Og það gerði hann. Geturðu staðfesta að ég sé að tala við þig með því að láta ljósi blikka með því að gera svona? Vel gert. Ok, þannig að við erum að tala saman. Þú mátt nota orku frá mér til að tala við okkur núna. Mér langar til að vita hvort þú heyrir í okkur. Geturðu staðfest það að þú heyrir í okkur með því að setja hendina yfir? Vel gert. Takk fyrir. Næst tókum við upp spiritboxið og við notuðum það örugglega í klukkutíma. Og þar var okkur heilsað með hægi og við spurðum hennan anda hvort hann heyrði í okkur og hann staðfesti það með því að janka því. Hæ! Myndi gera hraðar? Ef við setja aðeins hraðar? Já. Hraðar? Ok, ertu byrjað að skilja tækið? Þú þarft að koma nálægt okkur. Já. Ha? Er þetta betra? Eru börn sem að eru hérna með þér? Nei. Það eru ekki börn. Þetta segir okkur að andinn sem við vorum að ná sambandi við sé vitsmunalegur. Þannig að hann skilji okkur og mögulega sjá okkur líka. Hann segir okkur líka það að það sé engin börn á svæðinu sem segir okkur á að annaðhvort taki hann ekki eftir börnunum því að andar eru stundum á mismunandi tíma á mismunandi stað. Eða þá að andi barnsins sem Katrín sá sé það sem kallað er residual orka eða endurtekin orka sem er í raun og verið ekki draugur eða andi í sjálfu sér. Það komi nokkur nöfn þarna í gegn, en skýrasta nafni sem kom var Engilbert. Er maðurinn þinn með þér? Engilbert. Er Helgi hér? Hérna. Helgi! Skordýr og ryk hefur áberandi eiginleika og því er talið að ljósagnir sem þessi gæti tengst yfirnáttúrulegu fyrirbæri hafi allt annað verið útilokað.
einu sinni gátu allir kipt ljósaperu. Þetta var svo einfalt, 40 watta, 60 watta, 100 watta. En í dag þetta orðið svo flókið að jafnvel ég sem rek ljósabúð þar ráðgjöf. Við rekum fyrirtækið eins og fjölskyldu og þess vegna höfum við starfað í meira 90 ár. Hvernig væri að láta drauminn heitan pott rætast? Okkar vinsælstu pottar til á lager. Normax. Traust og faglegt fjölskyldu fyrirtæki í 30 ár. Útfarar þjónusta Rúnar Skirmundssonar. Fögnum 10 ára afmæli Enjoy á Íslandi. Komdu og upplifðu nýja hágæða Enjoy Elite skrifstofu stólin. Nú á afmælistilboði. Sýrusson, Síðumúla 17. En svona fyrir ykkur sem viti kannski ekki alveg hvað draugasögur Það skulle ég kannski aðeins byrja svona útskýra hvað það Þetta var í rauninni bara áhugamál. Við höfum mikinn áhuga á því yfirnáttúrulega og allt í einu vorum við bara komin viðsvegar heiminn og vorum bara að rannsaka hin á þessa staði og kíkja á draugaganga á alls konar hótelum. Já, þetta byrjaði samt einhvern veginn með því að við vorum að horfa rosa mikið á draugaþætti sjálf. Og ég hef náttúrulega alltaf séð og þú vissir það þegar þú kynntist mér. Þannig að þetta varð eins og þú segir, sameiginlegt áhugamál. Og svo býður þú mér í hérna rannsóknarferð til Seattle. Alveg rétt. Á reymdasta hóteli þar, Sorrento. Sem eitt reymdasta hótel í heimi. Og við fórum þar, þangað, og gistum í herbergi 402. Rétt. Það sem hún Alice talin halda sig og hérna, hún gerði vart við sig, hún hérna, klingdi einhverjum glösum saman. Hún gerði það, en það, við vorum ekki verið svona professional þá, sko. Við vorum ekki með neinn tækja tól, við vorum meila bara með mig og þig og áhugan, sko. Já. En síðan eftir það, að þá hvernig byrjaði þetta að þróast hjá okkur, eins og þú segir, við svona byrjum að fá meiri áhuga á því yfirnáttúrulega á þessum stöðum og við eittum áramótunum á Tenerife og í staðinn fyrir að jamma og skemmta okkur eins og kannski flest ungt fólk gerir þá fórum við og fundum draugabæ. Já, bara ég fengið við spítala og vorum þar bara að rannsaka. Og vorum að rannsaka þar og vorum bara með það á samfélagsmiðlum. Og ég held að þetta hafi síðan byrjað þegar við fórum vestur í Dali. Ég ætti úr dyrunum og við förum þangað í gamalt hús sem amma mín átti eða á og við erum að keyra tilbaka og við lendum í brjáluðum storm og við komumst ekki heim, við bara getum ekki farið inn Hvalfjarðargöngin. Þannig að við þurftum að stoppa og gista á einhverjum pínulitlum kofa, held ég, hér á Akranesi. Jú, rétt. Og já, við vorum bara föst hérna og þá ákveðuðu bara herðið og við skulum bara byrja með hlaðvarp. Það eru þúsundir fylgjandi okkar á samfélagsmiðlum sem eru að hafa rosalega gaman af þessum ferðum okkar þegar við erum að sniglast í þessi hús og eitthvað. Þannig að við byrjum bara með hlaðvarp, ég með mína þekkingu í hljóðbransanum, þú með þína þekkingu í hérna, úr kvikmyndaskólanum og náttúrulega bara sameiginlegt áhugamál. Og við byrjum bara. Við bara áttum alla græjur heima og því að þú ert náttúrulega tónlistamaður, þannig að við bara með fjögur börn heima í sumarfrí, þau voru að detta í sumarfrí og hérna, og við bara byrjum hlaðvarp. Og við bara unnum dag og nótt. Og við bara unnum. Við bara gerum logoið og gerum Instagram, við ákveðum hvenær við myndum byrja og svo bara go. Og við byrjum að finna og það sem okkur finnst mjög mikilvægt er það að við segjum bara sannar sögur, bara sannar draugasögur, hvaðan af í heiminum. Í heiminum. Já. En við tókum það reglu sem bara fyrir áskrifundur okkar sem að hlustuðu og horfðu á þessar ferðir okkar að íslenskir þættir sem að við tækjum fyrir, það voru eingöngu staðir sem að við vorum búin að rannsaka og búin að heimsækja. Já. Við vildum ekki taka að okkur íslenska staði þar sem að við vorum ekki búin að staðfesta sögusagnir meintan draugagang. Já, sko. Akkurat. Þannig að það var alltaf svona forgangsatrið. Ef við skildum taka íslenska þátt, þá myndum við taka hann út fyrst. Mm-hmm. Þannig að við í rauninni byrjum á því að hérna, við byrjum bara að gera sögur, svo ákveðum við að gera áskriftaleiðir og fullt af fólki kom alltaf inn í áskrift og þá svona fórum við að
Ok, heyrðu, við förum í rannsókn hinga og fórum að hinna á þessa staði hérna á Íslandi, en svo ríka, ég var bara viðurkenna, það erfitt að koma að staði hérna á Íslandi. Fólk rosalega lokað, oft á tíðum vill ekki trúa, vill ekki skilja og vill ekki leipa okkur að. Þannig að þá fórum við líka að sækjast erlendis og fórum til dæmis í Shrewsbury fangelsið í Bretlandi sem rétti reymdasta fangelsi heimi. Fórum þar og eittum þar einhverjum 10 klukkutímum í rannsókn þar sem við fengum fangelsi bara alein. Það var ótrúlega upplifun. Mögnuð upplifun. Fórum líka í Hellfire Cave sem við farum víða og erum meira að fara í við erum að fara mjög draugarlegan og drungarlegan stað sem allir þekkja núna á þessu ári sem við ætlum samt ekki að upplýsa hver er. Ekki alveg strax. En upp úr þessu öllum þá kom annað hlaðvarp sem heit Sannar íslenska draugasögur og þá fengum við bara hundruði sagna frá alls konar fólki úr öllum stéttum þjóðfélagsins sem að senda okkur sínar upplifanir, margir þeirra trú ekki eins og drauga en hafa lent í einhverju og við sögðum þessar sögur bara öllu óbreyttu og bara alveg svo þær bárust okkur og þær innu líka bara til geysalega vinsælda og... Rosalega vinsælar og þær eru náttúrulega bara ókeypis og á öllum hlaðvarpsveitum og þá einhvern veginn þá fór líka boltinn náttúrulega meira rúla, við erum komið með 2 hlaðvörp og hérna vinnum mjög mikið og ákveðum þá að fara í samstarfi Torg og byrja þennan sjónvarsþátt. Hitabreyting. Það því að þessi skyndilegu kuldi hérna inni. Skyndilegu kuldi akkurat hjá tækinu. Hvað er það? Það fór frá. Núna að koma í 22 gráður. Ok. Þessi saga hér, þú fannst þennan stað. Við vorum að leita að stöðum á Íslandi og þú finnur hann. Og málið líka bara að við fengum svo mikið af frásögnum frá skagamönnum. Fullt af frásögnum, og þau sögðu bara, þið verðið að kíkja hingað, þið verðið að sjá þennan stað. Og við bara ákveðum að kanna söguna. Og gerðum okkar research eða rannsóknarvinnu sem við gerum alltaf fyrir hvern og einn stað og við fengum hérna leyfi hjá honum Jóni Alansinni sem hafði mikinn áhuga á þessu og hann sjálfur sem yfirmaður hann hafði heyrt alls konar upplifanir starfsfólks bæði núverandi og fyrirverandi þannig að hann var ófeiminn við að hleypa okkur hérna inn og leyfa okkur að Hann var frábær og hann fór með okkur alveg hérna einhver tring og það meiri sig að koma einhverju skagamenn hérna og biðu sko og fylgdust með hvað við vorum að gera. Já, voru að kíkja hérna. Voru að kíkja hvað við vorum að gera. Getur þú snert þetta loftnet fyrir okkur? Og látið að lýsa? Já, takk! Vel gert! Ok, stíðu núna frá tækinu. Takk fyrir. Geturðu... Látið þetta aftur blikka. Takk fyrir. Er það mér sýnist að eitthvað vera bara svona að, hérna, að leika sér? Vitsmunaleg. Ok, stíðu núna frá tækinu. Takk. Þú finnur að það sé eitthvað í einhverju ákveðnu rými. Já. Og við náum sönnunargögnum með öllum þessum tækjum. Það er ótrúlega. Hvað þá, þú veist, mörgum á sama tíma. Það er svolítið svona, þú ert svolítið að staðfesta. Mér finnst alltaf jafn ótrúlegt, þú veist, ég alltaf jafn viss hvað ég sé en mér finnst alltaf jafn ótrúlegt þegar tækin sé það líka, þá bara svona wow. Þá er það staðfesting fyrir þig. Staðfesting er komið. Já, af því það eru sömu gætir þeim hæfileikum að geta séð aðeins betur heldur en við. Og þú ert svo lánsam, sömu kalla það kannski ekki. Já, það má deilum það. Það má deilum það. En einmitt, að fá staðfestingu fyrir því að sömu sjá, það er alltaf örgulega rosa gott. Það er alltaf mjög gott. Halló! Hvað eru margir hérna inni með okkur? Tveir. Guðmundur, ert þú hérna? Sigríður? Það er Píkora. Hvar? Pétur. Getur ná kamerunni hana. Situr í... Stólnum. Stólnum hliðan á rúminu. Hvað heitir þú?
Þú sem að setja við borðið. Hún er stór. Tilgangurinn með hlaðvarpin okkar og tilgangurinn með þessum sjónvarpsþáttum er bara að, ef ég ætla bara að leiða mér að sletta, normalisera draugagang vegna þess að nú bara hefur ótrúlega mikið af fólki haft samband við okkur hérna í gegnum hlaðvarpin okkar og fólk hefur kannski verið að burðast með einhverja sögu á bakinu sem það hefur ekki meikað að segja neinum í mörg ár út af því að það skamma sín eða heldur að það sé eitthvað að eða eitthvað svoleiðis, þetta er skömm og það á ekki að vera þannig. Það er fáralegt að fólk sé ennþá í dag, líka með við hvernig vísindin eru að þróast, að fólk sé ennþá í dag bara algjörlega loka fyrir þessu, allt í lagi að vera skeptískur. Fólk má alveg vera skeptískt. En fólk á að geta sagt, þú veist... Það sem það eru að upplifa. Já, af því við erum svo ótrúlega mörg að upplifa þetta, en bara við þorum ekki að tala saman. Af því það þorir enginn að segja neitt og við viljum bara opna á þetta að þetta sé eðlilegt. Fólk er skyggnt. Það eru til andar, við búum með þeim, við sjáum þá, við finnum fyrir þeim. Það eru sumir sem að sjá betur en aðrir. Er þannig? Og það að þessi þröngsýni, segi ég, sjá ekki að sama þú, það fyrir ekki að þú hafir rangt fyrir þér. Þetta er nefnilega, þú veist. Þetta er svolítið svoleiðis. En meiri hlutin af sögunum sem okkar berast eru sem sagt þannig að þau vilja nafnleynd. Allir. Og þær byrja eiginlega alltaf, þú veist, takk hérlega fyrir að vera að tala svona opinskátt þetta. Ja, opna á umræðina. Ég hef ekki þorað að segja neinum, ég er feiminn, ég veit ekki hvert ég á að leita. Eða eins og við erum líka díla við og vinna með, við erum að vinna rosalega náum með börnum sem er að sjá og upplifa hluti og foreldrar eru að hafa samband við okkur að þeir vita ekkit hvert þeir eiga að leita af því að barni er alltaf að segja að þarna sé einhver eða fá hérna martraðir og annars slíkt. Og það er ekki bara ímyndunarveiki hjá börnum, það er ekki þannig. Það bara er ekki þannig, það meikar ekki sens í öllum tilvikum. Við erum fjögur börn, þannig að við þekkjum þetta alveg. En ég held að það sé líka að þetta, við verðum bara svolítið að opna á þetta, að þetta sé ekki svona mikið tabú. Nei. Byggðasafnið á Akranesi er staður sem allir ættu að heimsækja. En öll þessi hús hafa geyma einhvers konar leyndamál. Og við erum nú þegar búin að sanna reimleika í að minnsta kosti einu húsinu hér á görðum. En skagamenn vilja meina að þetta sé aðeins toppurinn á ísjakanum. Því ljóst þykir ef marka má þau hundruði skilaboða sem við höfum fengið að draugarnir leynast víðar en bara á lóð safnsins. Þeir eru út allt bæjarfélagi.